Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no yog hnub vas thib 27 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj teeb meem kev kub ntxhov nyob rau txawv teb chaws thiab teeb meem kev kub ntxhov nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog coj los tham rau peb sawv daws tau hnov ua ke. Yog li ua ntej peb yuav sib cog mus koom nplooj xov xwm, kuv thov ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nqis coj los nrog kuv sib cog koom nplooj xov xwm, thiab yog li no thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Yog li no ua ntej no mus peb sawv daws sib cog los mus nplooj teeb meem kev kub ntxhov nyob rau txawv teb chaws nyob rau hauv lub teb chaws India. Yog li no nyob rau hauv lub teb chaws India tau muaj kev tshaj tawm los ntawm cov coj nab thib tub ua hauj lwm saib xyuas daws tso cov neeg raug mob los ntawm huab cua. Lawv tau tshaj tawm thiab hais qhia paub hais tias nyob rau ntawm hnub vas thib 25 lub 6 hlis ntuj ntawd tau muaj ib qho teeb meem tshwm sim, xws li qhov teeb meem no yog tau muaj teeb meem tshwm sim xob tau tua ib co neeg tuag yam coob kawg nkaus li. Yog li ntawd xob tau tua cov neeg tuag nyob rau ntawm lub teb chaws India ntawm sab hnub tuaj nyob rau qaum teb ntawm lub teb chaws India ntawd tau ua rau muaj cov neeg tuag los ntawm xob tua zaum no yog 83 leeg. Ho nyob li ntawm cov uas raug mob es tau xa coj mus kho mob nyob rau tim tsev hoo maum lawm ces yog muaj 20 leej. Yog li no nyob rau hauv lub lav los yog lub nroog Ub Tos Pab Thej, nyob rau hauv tau muaj cov neeg raug xob tua tuag yam tsawg kawg nkaus twb yog 20 leej. Dhau los mus li ntawd lawm kuj tseem tau muaj los nag xob nag cua thiab los nag yam loj kawg nkaus, hnyav kawg nkaus nyob rau hauv lub teb chaws India. Kuj tseem tau tsim muaj ua rau kev puas tsuaj txog rau niam txiv zej tsoom tej vaj tej tsev tau puas tsuaj puas ntsoog, thiab ua rau xyoob ntoo tau lov tau dam yam loj thiab dav hnyav kawg nkaus nyob rau hauv lub teb chaws India ntawm sab qaum teb nyob rau sab hnub tuaj hauv lub teb chaws India. Yog li no, tus tuam thawj tswj Lav Thab Mus Tis Narendra Modi ntawm lub teb chaws India thiaj li tau tawm los mus tshaj tawm nrog rau tsev neeg uas tau raug xob tua tuag zaum no tu siab ntau ntau kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd kuj tseem tau muab kev pab cuam mus rau cov niam txiv zej tsoom uas tau raug xob tua tuag zaum no kom sai li sai tau rau cov niam txiv zej tsoom ntawm no. Yog li ntawd lawm, cov tub ua hauj lwm nyob rau hauv lub teb chaws India los yog NCRB, lawv kuj tseem tau muab qhob mus ntxiv los lawm hais tias nyob rau yav tag dhau los kuj keev muaj xob tua cov niam txiv zej tsoom kuj tau tag lub neej txoj sia yam tsawg kawg nkaus twb muaj li ntawm 2800 tawm tus neeg. Nyob li ntawm xyoo tag los ntawm xyoo 2019 ntawd kuj tau muaj cov neeg tuag los ntawm xob tua yam tsawg kawg nkaus twb yog 2800 leej neeg los lawm thiab. Yog li no, cov tub ua hauj lwm saib xyuas huab cua nyob rau hauv lub teb chaws India lawv kuj tseem tau tshaj tawm thiab hais qhia ntxiv kom paub tseeb hais tias tos ho muaj neeg raug xob tua tuag coob npaum li no los yeej vim yog hais tias nyob rau tej tab laj kiab khw tom ntug kev tau muaj cov niam txiv zej tsoom tau muag khoom thiab muag ub muag no nyob rau tom tej ntug kev coob kawg nkaus. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas xob tau tua ntawd thiaj li tau raug ua rau muaj coob leej ntau tus tau tag lub neej txoj sia, thiab thiaj li tau muaj coob leej ntau tus tau raug mob los ntawm xob tua thiab xob hlawv. Yog li no, hais txog teeb meem kev kub ntxhov xob tua neeg tuag nyob rau hauv lub teb chaws India, kuv tsuas muab coj los mus tham xaus tso tseg li no xwb. Txuas ntxiv no mus peb sawv daws ho sib cog los mus nploog teeb meem kev kub ntxhov nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog. Yog li no, tau muaj kev tshaj tawm los ntawm pab pawg cawm txoj sia los yog nuam kuj phais, lawv tau tshaj tawm thiab hais qhia paub nyob rau ntawm hnub vas thib 26 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020, nyob rau thaj tsam thaum 12 moos 40 nas this, hais tias tau muaj ib co niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm lub zos Leeb nroog Moos Pej xeev Xias Khuam no tau hu xov tooj thiab qhia rau lawv paub hais tias tau muaj ib lub tsheb los ntxeev nyob rau hauv lub zos Leeb nyob rau hauv Moos Pej ntawm no, kom lawv tuaj mus saib xyuas los yog tuaj mus pab cov neeg uas tsheb ntxeev zaum no. Yog li ntawd cov nuam kuj phais lawv thiaj li tau tuaj mus muab kev pab cuam hais txog lub tsheb ntxeev zaum no. Thaum lawv tau tuaj mus txog rau ntawm thaj chaw uas tau muaj teeb meem tshwm sim tsheb tau ntxeev ntawm no, thiaj li tau pom muaj ob tug neeg raug mob, Ob tug neeg ntawd yog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Npab Yos nyob rau hauv lub nroog Moos Pej xeev Xiav Khuam. Yog li ntawd ob tug no muaj ib tug yog txiv neej ho ib tug yog poj niam. Tus txiv neej muaj hnub nyoog yog 40 xyoo, nws yog peb ib tug niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Npab Yos nyob rau hauv nroog Moos Pej xeev Xiav Khuam. Yog li ntawd nws qhov kev raug mob los ntawm nws ua tsheb ntxeev zaum no, raws li cov nuam kuj phais lawv hais qhia tsuas yog raug me ntsis saum nws lub taub hau thiab raug rau nws tej kav tes kav taw me ntsis xwb, nws kuj tseem muaj sab tib zoo. Ho nyob li ntawm tus poj niam muaj hnub nyoog yog 24 xyoos, nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob thiab nws kuj nyob rau hauv lub zos Npab Yos nyob rau hauv Moos Pej xeev Xiav Khuam tib yam nkaus. Nyob li ntawm qhov uas nws tau raug mob los ntawm tsheb ntxeev zaum no, kuj yog hais tias tau raug me ntsis saum nws lub taub hau xwb, kuj tsis raug mob sab npaum li cas, nws kuj tseem muaj sab tib zoo thiab. Yog li no hais txog teeb meem ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab xeev Xiav Khuam, nyob rau hauv lub zos Npab Yos Moos Pej tau los ua tsheb ntxeev zaum no, kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Txuas ntxiv li no tod peb sawv daws ho sib cog los mus mloog teeb meem los nag xob nag cua nyob rau hauv lub nroog Vaj Vias. Yog li no tau muaj kev tshaj tawm nyob rau thaum sawv ntxov ntawm hnub vas thib 26 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020, nyob rau thaj tsam thaum 7 moos 15 nas this, tau muaj kev tshaj tawm hauv lub nroog Vaj Vias hais tias tau muaj ib qho teeb meem tshwm sim tau los nag xob nag cua, tau ua rau tej ncej hluav taws xob tau vau thiab dam tag yam ntau tus kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd kuj tau ua rau muaj peb lub zos tau ntsib teeb meem tsis tau hluav taws xob taws nyob rau zaum no thiab. Yog li ntawd ib lub zos kuj muaj npe hu hais tias zos Xuaj, lub zos thib ob kuj muaj lub npe hu Thij Oj, lub thib peb kuj muaj npe hu hais tias zos Kij Kuab, nyob rau hauv lub nroog Vaj Vias tag nrho ntawm peb lub zos no. Yog li ntawd kev los nag xob nag cua los tau ntau hnub ntau hmo zaum no tau ua rau tej ncej hluav taws xob tau dam tag zaum no, kuj tseem tau ua rau muaj teeb meem xws li cov ncej hluav taws xob no tau vau los rau hauv av, cov xaim fais los yog cov hlua hluav taws xob kuj tau mus raug rau ib co twm, ua rau cov twm ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia mus nyob rau zaum no thiab. Yog li no cov tub ua hauj lwm saib xyuas hluav taws xob, lawv thiaj li tau tshaj tawm los rau cov niam txiv zej tsoom hais qhia rau lawv paub hais tias cov twm uas tau raug cov hlua hluav taws xob no muab txhom tuag seb yog leej twg cov kom tuaj mus lees thiab tuaj mus saib xyuas cov twm ntawm no. Yog li no, hais txog xov xwm kev kub ntxhov nyob rau hnub no, kuv tsuas muab coj los mus tham xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd peb mam li rov qab sib ntsib dua, muaj lus ua nej sawv daws tsaug ntau ntau.